Karambia, durian. Ah, durian lah buah lah. Tak leh, coklat lah buah lah. Tingga maambiak leh. Tapi durian banyak lambek, eh. Agak lambek, eh, masak. Biak di ma? Biak. Biak. Manga, Biak? Manga? Ah, ada. Sadang manga? Apo, mangamen apo? Tampek tidua. Ah, tu. Manga ada? Ndak ado, tarang mimbau. Eh, kopi lu, Biak, ciek lah. Manggi ambiak kopi. Durian lah babuah lo, wah. Ya, tunggu ntar lo. Lamak. Awak mupuak. Awak lah, awak punyo berarti. Supiak punyo. Ni. Tak siko, Piak. Ko durian, ah, taleh panen nak lu, Piak? Iyo lah. Ya. Lah, samo jo awak punyo sado, Piak, karambia sagalo. Ya, awak nan punyo dah. Ya, ni awak nan mupuak. Tu? Awak punyo? Tu ya, awak punyo tu sia, punyo dek dah lah. Ndak, eh, ko kecek lah mamak punyo, eh. Iyo ndak mamak nan punyo doh, kalau semisalnyo awak apo, kok paralu ah tu, awak mangecek ka mamak lu. Ah, lah ngecek awak nan punyo, ah, lah ngecek nyo. Manggali pupuak awak tu, mamak lah ka maambiak tu. Ngecek lagi nyo. Yo, haragoi lah nyo mamak Upik. Aduh, eh. Alah. Baa tu, ka ado jua pulo bitu? Buah ka ado jua. Jua kan dapek piti tu, bisa bali bareh. Yo, ndak baa doh, sindaknyo kan wak haragoi mamak awak gitu. Eh, baa kan. Sepele mamak. Sepele. Awak maharagoi ya sesamo dunsanak tu harus dah. Nah, sindaknyo inyo kan lah tahu. Yo, lah ngarati tu, mak palu dikecek lah. Mangecek sajo elok-elok lah jadi dek nyo tu. Ndak ka diagiah-agiah, ndak masalah kan mamak tu doh. Eh, picayolah, Piak. Lu dah salasai sado tu mah. Masalah itu. Tanah kan bisa salasainyo, Mak. Dah gadang karengkang ko salah. Eh, dak cayo, Piak. Iyolah, memang punyo awak sadonyo, sindaknyo Upiak, eh. Kan Upiak yang apo ko? Nan paliang ketek tibonyo tu, ah. Iyolah, sindaknyo. Iko lah jatah Upiak, ah, boleh ka diapoan leh. Iyo, mangecekan sajo, izin gitu, ah. Abih ko banyak lo ciminyak ko, iko-iko lo kecek dikecek. Nah, lah panek mamupuak sagalonyo, sagalo mamaliaro. Mupuak-mupuak den, mamupuak udah lo. Samo nyo. Kan awak baduo tu mupuak. Yo, dek, kalau dek den yo, kalau maharagoi mamak tu yo harus dek den, ndak bisa indak. Eh, sarah Upiak lah kalau ngecek, kalau dari udah ndak paralu. Ah, lah jatah awak. Yo, dek dah tu yo, dek dah, ah, sanak Upiak se dah bagaknyo. Cubolah sobok langsuang lai kok ka bagak udah mangecek ka mamak. Alah, alah. Den tahu ni sia udah lah, Piak. Sepele udah. Ndak ado masalah sepele. Ndak jatahnyo ajo lai ka diapo-apoan. Ko banyak lai ciminyak, minyak iten. Ko awak punyo inyo lo, aku punyo, jatah inyo lo ko. Ndak ado ge mah itu mamak doh, namo lah mamak. Tu ado se dah. Banyak macamnyo. Kan terbagi seven lo, Mamak. Terbagi seven. Mamak kacamiang. Ah. Iyo, ya. Iyo, iyo. Suak lah, suak, ko lampiang apo di turunan ko. Suruah baruak jo durian tu. Ado namo baruak tu? Baruak muah lah, baruak gadang. Ah, bitu. Baruak sarawa kan muah durian. Ndak nunggu jatuah lu doh. Eh, nunggu jatuah dulu, namo Mak Upiak mambiak ko. Tu tapaso masak e dah. Indak ah, mah kan tahu baruak tu baun nan masak tu. Ah, iyolah. Yo dah lah, asal dah harus Upiak pasanan ka udah, kok manga-manga dah, dah harus mangecek ka mamak Upiak lu. Eh, alah itu je ka dibahas. Manga lah itu dia mamak tu. Eh, nak nio den doh. Nak salah ke tu doh. Aduh. Mada bana gadang karengkang ampek laki ah. Eh, eh. Berarti laki santiang tu. Laki santiang, ah, gadang-gadang angok le tau dah. Ndak gadang angok, kenyataan mah itu, ndak ado gadang angok. Sarah lah dah. Panik lo den mah dah. Minum dulu kopi lu. Minum lah. Suak lalu, masak lah samba lu. Kau bali, kau abih gas, bali gas. Ado diaja dek awak nyo malawan nyo. Eh, bini kecek ndak cayo. Ah, mamak ka diapo-apoan. Cayo jo awak. Caliak lah ukuran tangan awak kalau sipiak tu. Weh, labek tu lah, buah durian tu kadang-kadang. Parah lah pitih tu ah. Awak mupuak, awak ambiak ah leh. Iyo, duo, tigo, ampek. Ha. Tak sauto tu durian. Turun sado, dulu lain. Dulu mamak supiak. Dak si taya tu ko ambiak. Cak di duluan. Ha. Banyak apo, aku sarangkai, tigo rangkai. Ampek. Alah, durian ni lah. Wah, tu sarangkai ni tigo. Turun capek dulu lah si Ki, si Maca, si Taya. Banyak buah durian dah. Banyak lah, bapupuak je banyak. Buah tu. Oh, buah lah, alah kadang-kadang ah. Iyolah, kadang bagi pupuak tadi, barasian ti yo. Segar ni, caliak kuah aku tigo sarangkai ah. Bah tu. Ado linek kau ambiak dak? Dah. Ndak, kau ado lah, kau lah panik, sipiak mau. Kalau apo tu dapek. Eh, sesuruang makan tak salah, rasonyo ciek buah lah. Banyak iti ko lah buah lo, ko banyak buah. Ko tigo sarangkai, ko ampek ko. Kadang-kadang sado buah dah. Alah, ko karambia lah banyak lah. Ba tu. Ado linek ka ambiak nak? Dah. Pokat lah, apo lah kadang lah ya. Iyolah. Jan lah cibo lah turunan leh. Ko lah jatah supiak sado. Ndak ado urang talok. Mamak nak talok. Iyolah. Yalah, awak rumpuik lah dah, Pak. Ha? Ah, rumpuik lah sabik. Yalah. Tu lah sabik, jan ambiak ko leh. Ha, ni sarangka tu. Inyo se sado. Nyo lah ka maambiak, cak diikat capek. Piak. Oh, Piak. Yo, Mak. Ah, ado paralu nah ko, Piak, ah. Ado yang masuak, Mak. Ndak, di lua lah. Lua se duduak. Iyo. Lai sehat-sehat dek kau? Alhamdulillah, lai. Belum. Apo kaba, Mak? Iko ado ka ngecek iko, Piak, ah. Ah, baa keadaan ko kini ko, Piak? Alhamdulillah, sehat. Ah, lai sehat-sehat iko, yo? Amak lai sehat-sehat juo, kan? Alhamdulillah. Oh, laki Amak kamari tu? Lai jo Honda hari tu, balatak se di muko rumah ko yang salah situ nyo. Ah, ado situ aman. Laki ko, baa, lai sehat-sehat juo? Alhamdulillah, lai. Kan lai aman-aman je, kan? Lai. Ah, iyolah. Ah, kakak-kakak ko, baa, jo laki jo? Itulah nak tahu den, Mak. Soalnyo ndak ado sobok-sobok tu. Eh, itulah mamak dek sibuk, eh, dek jarang mancaliak-caliak kalian nyo gitu ah. Iyo, Mak. Eh, minum, Mak. Adi ndak ado. Ah, aia putiah lah, Di. Aia putiah lah. Aia putiah, ndak mamak. Kopi doh. Ndak, ndak, kok mamak nak minum kopi dah. Tunggu santa, Mak. Iyo. Laki kau ma, Piak? Wah, lalok dalam. Alah. Jam bara ari ko lalok jo laki supiak ko. Eh, nak baa mamak di lua duduak ko? Ah, ado rancak di lua lai, agak sajuak ah, di dalam ari angek. Mas. Iko ah, sabananyo mamak ka siko ko ado yang ka mamak kecek ka kau ko mah, Piak. Ah, tu. Itu tabek yang situ tu lai diapo-apoan jo dek laki jo kakak kau. Yang taya tu, eh. Ah. Lai dibarasiah-barasiahannyo. Lai nak. Lai tu. Tapi yang langa laki den nan mangameh nyo ibo-ibo batang ampek. Ah, itulah. Alah, nyo. Ambo ka siko sabananyo itu bona. Ah. Yo lah banyak lo laporan dari kakak-kakak kau, Piak, eh. Nan laki kau ko ah. Nan inyo ajo sadonyo. Kalau nyo mamak, akur-akur ajo lah. Oh, kok durian babuah, bagilah samo banyak. Nah, tapi yang taya tu kan ibo adinyo tu. Kecek lah ka laki kau tu mah. Iyo lai, den kecekan mak, kalau apo-apo kecekan ka mamak den lu dah. Iyo. Tapi bakecek mah dek itu. Iyo nyo, inyo kecek nyo ngakok sadonyo mambuek inyo mambarasiahan apo tu bagai inyo. Aden se mambarasiahan tu, tibo-tibo urang masuak siko tu, tarimo sanang se tu. Aden dapek paneknyo bitu, kato. Ah, tu salah laki kau mode itu. Itunyo den. Awak badosanak aku, eh. Akur-akur ajo lah. Oh, kan pilah mamak kecekan cako kan. Kok a yang ado yang babuah, asa yang paralu, ambiaklah, mamak kan ndak managah. Gunonyo kan itu, mamak tanam dulu tu kan itu gunonyo tu. Iyo, Mak. Oh, kok kurang pupuaknyo pupuak. Alah babuah biko, agiah kakak-kakak kau tu. Ado sopan saketek lah laki den tu. Bari mooh di mak. Tapi ya, singlet tadi ma tan? Caliak lah di lemari tu. Ha? Di ma tak singlet tadi? Di lemari tu, Mak. Jo mato mancari tu, mamak ado sopan saketek. Lalu mangan. Masa mah itu di muko mamak? Iyo kan, mamak maliua biaso ni. Maliua, di balakang kan kamar mandi ado mangan. Mandi tu. Ini tak tahu saudara mah. Lah, ka dalam tu. Eh, lebih yang salah sado. Yo, baa lai. Dulu lah awak tagah nyo mah baa lai. Kamanakan awak katuju tu nyo yang itu. Mak. Moh Piak deh. Yo. Udah tu laki Piak baa lai, Mak. Iyo, baa lai Piak, kan lah ambo tagahan ka kau dulu. Nan ambo sabananyo dari dulu ndak katuju jo laki kau tu doh. Tapi baa lah, kau yo sayang ka laki kau tu. Aku tu contohnyo. Yo ndak ado adabnyo saketek lah nyo doh. Padohal nyo tahu ko ah, mamak kau di siko ah. Nan maludah nyo, nan heboh-heboh nyo jo kau. Kan ndak malu nyo tu doh. Tah ko ndak ado malu, rek malunyo lai. Ndak ado lai. Kau aja-aja lah laki kau tu. Lai, Mak. Ah, tu ah, contohnyo. Pai nak mangecek ke doh. Ndak pandai ke manyapu. Ah, kan ndak ado bantuak-bantuak patuang se mamak dinyo, yo kan? Ah, manyapu ge lah saketek, kada a, kada a tu nyo. Tu baa nyo den, Mak. Yo, baa lai. Nyo lah jadi laki kau mah. Wajar ajo kakak-kakak kau tu mangeceknyo. Tu baa pangana kau kini ko lai? Tak ado yo, yo bana-bana baribu minta maaf ka mamak mode tu kalakuan laki den. Iyo, kalau dek mamak baa lah tu, Piak. Yang penting kau sanang, itu sabananyo. Akur-akur kau jo laki kau. Tu ah, caliaklah kakak-kakak kau tu ah. Jak lakinyo, dima basarobok jo mamak tu ah, disaponyo, basalamnyo. Ah, taya tu ah, taya tu nan katuju nah dek mamak parangai tu. Santun anaknyo. Ndak banyak-banyak kecek. Ndak nyo gaya nah mode tu, ati elok. Kalau mode tu, Piak, tu atinyo ndak elok tu lah, busuak atinyo tu mah, kalau mode tu tu. Kan nampak tu ah. Mamak di sampiangnyo tu ah, maludahnyo. Manggaya mode tu cek urang. Di kawan-kawannyo pun mangecek mode tu. Buliah. Busuak gaya yo, tatapi nyo eloknyo, Mak. Yo, kalau jo kawan-kawannyo tasarah dinyo lah. Cuma hargailah mamak ko ah, mamak. Ah, biko ko ado manga-manga biko, ah, mangadu ka mamak jo. Ah, mamak jo yang paniang. Alai mangarati kau tu, Piak. Aja-aja lah laki kau tu. Di ma? Ah, mamak pai lu di. Ah, elok-elok lah kau laki bini mah. Yo, minta maaf. Ajo kakak-kakak kau bagai. Upiak yang mawakilan laki Upiak minta maaf. Jadilah, mamak pai lu di. Ni, Mak, elok-elok, Mak. Yo, tapi ya. Yo, Mak. Kalera laki ko, ko. Jadi pulang beko dinyanyak-nyanyak. Den agiah cocol. Iyo. Apo, Piak? Dah yo sabana-bana yo. Ah, manga kan manga lah yo. Ajo lah yo, ado nyo salah. Dan buek malu den jo mamak den dah. Kanai berang den mamak den, dak ado sopan saketek alah yo doh. Duduak lah siko ah. Yo, duduak tagak lah, boleh duduak eh. Sok-sok keren lah gaya dah lai. Keren kecek dah, dah maludah-ludah mode tu dakek mamak tu. Buek malu. Biaso lah, kan dak ado apo, kan dak tagaduah. Dak ado sopan saketek tu doh. Kan dak takanai doh. Saketek dak kanai. Sakurang-kurangnyo dah salami bagainyo. Kalau ndak dek mamak tu ndak ka bajodoh awak duo doh. Eh, biaso kalau dalam dunia pergaulan biaso itu. Pergaulan deh, lah tahun bara deh dah kini ko. Iyo, zaman milenial kini tu biaso yo, kini apo-apo nah. Bukan buliah lunjak lah nyo ni salam dari muko mamak. Nanti angan ajo. Haragoi mamak den tu dah. Lah, kalau ndak dek inyo dah, kalau ndak inyo nan maizinan ndak ka jadi awak baduo tu dah. Dulu tu nikah lah haragoi tu ajo leh. Alah sakali banyak-banyak lah. Oh, lapeh sasak se abih tu. Eh, saketek masalah itu nak masalah ke. Jadi masalah lo. Mak. Cam buek den manyasa balaki jo dah dah. Mode ko. Malah ka manyasa. Kalau lamak, lanjo lagi panuah sado. Karajo se indak doh, aden yang Ko ha banyak ah, kade apuan ah, kade jadian piti ah. Durian kau buah sagalo kai. Barang den sadonyo. Ah. Kan gilai tu. Kakek den. Kai. Ndak dipabian tu. Asli dah, beko alah kecek mamak tu, beko ka uda-uda den bagai. Ka Eh, itu soal geleng eh. Soal geleng. Itu bisa gampang nak salah. Malu den gampang-gampang kecek dah doh. Alah. Malu den. Beko tibo awak bakumpua-kumpua awak di sisian. Malu nak makan, awak malu. Ah, nak makan, ah, kena malu kan. Malu lah malu, santai lah. Pikia lah iduik. Laki kalera kalau nyo den ko. Itu je masalah. Mamak, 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 mamak. Ah, dia pun lah, apa ya, tak apa lah mamak tu. Cantik dia, cantik. Aduh, dulu. Allah, ya. Kalau banyak lah. Ah, ni panjang sikit. Ye. Weh. Apa dia? Kariang aia dah. Eh, makan. Kariang. Itu, ikan banyak, iduik ikan. Apa tu? Ada. Siapa punya kau ya? Lebih ya? Iyo, jalan. Oh, pekan dah ya. Ya. Jadi sabuik lah jaleh, lah pasti. Tu. Yang dah ya. Tu yo. Ma ajo leh. Aduh, dah ya. Dah. Mai. Oh, rumah, ha? Rumah dah. Apik dah, bai. Totak lu. Ben kalera.